بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. في هذا الفيديو راح نكملوا واش بدينا ديجا في la vidéo précédente على les conseils pour mieux écrire en français. Donc واش هما الأخطاء اللي لازم نتفاداوهم وكيفاش نكتبوا مليح correctement en français. Donc voilà. L'élément suivant, numéro 6, il y a essayer de ne pas surcharger vos phrases. يعني ما راحش نعمر les phrases تاعي بطريقة غير هكا. Donc on va faire des phrases courtes وفي هاد la phrase واش عندي في كل phrase لازم تكون عندي une idée واحدة simple, claire, précise. يعني تكون عندي في كل phrase فكرة وحدة اللي تكون سامبل بسيطة واضحة ومحددة. يعني كما يقول لك خير الكلام ما قل ودل. هذه هي يعني لازم نكونوا بريسيز ديريكتومون ندخل واش عندي فوالا بلا ما نضل نلف وندور ونهضر بزاف. سي بون. Pour cette, alors, introduisez au moins un verbe conjugué dans chaque proposition. D'accord? On dit au moins un verbe. Nous donnons l'exemple. Voilà, l'auteur écrit son texte pour nous informer. Au moins un verbe. Les verbes. On dit le verbe écrit, les raha conjugué. Donc, on a au moins un verbe. Donc, pourquoi? Le verbe, c'est quoi le rôle تاعو؟ هي exprimer une action ولا un état. يعني exprimer فعل ولا حالة. Voilà. وهنايا donc le verbe conjugué هو اللي راح يعطينا le sens pour la phrase. C'est bon? À la phrase. Donc c'est le verbe conjugué qui donne un sens à la phrase. Pour l'autre point, c'est quoi? C'est utiliser des phrases simples. Yani utiliser surtout des phrases qui répondent à l'ordre naturel. شو l'ordre naturel? C'est les phrases en français. Il y a un sujet, un verbe et un complément. Voilà. Après, la structure, la structure naturelle ou la structure du base, on va rajouter des compléments s'il est nécessaire. Donc, il est nécessaire pour l'information. On va rajouter les éléments. Par exemple, donc, on va un exemple. Le sujet 2020. Donc, dans ce texte, l'auteur, on a choisi, donc voilà, rapporte le témoignage d'une militante. On va prendre la phrase راهي باينه هنايا يعني راهي مستركتوره هنايا بلا ما تكسر راسك. مي رانا نهضروا في لي كا باغ اكزومبل في لا برودكسيون ليبر اللي هنا انت اللي راح تمد ولا انت اللي راح تستركتوري هاد لي فراز. دونك باش ما تخلطهاش. دونك فوالا واش نبداو. اول حاجه لو سوجي تاع هاد لا فراز. كي لو سوجي هنايا سي l'auteur. Très bien. Voilà le verbe. Très bien, c'est rapporte. Voilà le complément. Très bien, c'est le témoignage. Donc, l'auteur rapporte quoi? Le témoignage. Très bien. Donc, il y a la phrase du base taille. Après, on va rajouter qui m'a donné quelques éléments. Des éléments indiquent d'une militante. Et l'autre élément, c'est quoi? C'est dans ce texte. Donc, voilà la phrase. Donc, dans ce texte, l'auteur rapporte le témoignage d'une militante. Il faut garder quoi? Une phrase simple, d'accord? Un sujet, un verbe plus un complément, voilà. On va rajouter voilà les éléments supplémentaires. C'est bon? Très bien. Donc, l'autre élément, c'est quoi? C'est choisissez plus souvent la voix active. Yani, parce que là, la voix active, parce qu'elle est plus directe que la voix passive. Donc, بلا ما تضلي يعني حاصل مع la conjugaison وين تنكونجيغي هكا وين تنكونجيغي هكا في la voix passive. Donc, ندير حاجة simple وباينة هي في la voix active اللي هي plus directe. عندي sujet, verbe, complément بلا ما نضلي نخلط ونكمبليكي les choses على روحي. Donc, toujours simplifier les choses qui m'a قلنا من قبل. Simplifier les choses عليك بلا ما تضلي تكمبليكي فيهم. D'accord?
L'autre point, c'est quoi? C'est éviter l'utilisation des choses que vous ne contrôlez pas. Donc, éviter totalement voilà, les structures grammaticales ou les vocabulaires que tu ne contrôles pas. Ça y est? لازم ايفيتي صوالح اللي مانيش متمكن فيهم. باغ اكزومبل مانيش متمكن في لا فوا باسيف، ما نروحش ندير لا فوا باسيف. داكور؟ مانيش متمكن في لو سوبجونكتيف، ما نروحش ندير لو سوبجونكتيف. سي بون؟ دونك في لو جور دو باك سيرتو هنا عندنا ان اكزامان. Attention et attention d'essayer. Donc, ce n'est pas le moment d'essayer. Faites attention. D'accord? هنا ماشي تبان لك كيما قلنا ندير لا فوا باسيف وانا مش متمكن فيها في لي جور ديكزامان نروح نكتبها. دونك هنايا الوغ ومن بعد تروح دير فيها الاخطاء. Tu vas faire des fautes. هنايا رايح تاتيري bien l'attention تاع لي correcteurs. Donc ils vont le voir وراح تريسكي bien sûr في لا نوت تاعك راح ينقصوها باسكو فوالا عندنا ان بارام اللي يقول لك فوالا يعني محددين لنا كيفاه نوتو. يعني اذا كانت عندنا لي فوت تاع فوالا امبلوا تاع لي فوت فوالا تاع لي طون les modes, voilà, عليها نص نقطة. Les phrases, la correction تاع les phrases, donc voilà, la structure تاعهم عليها un point, d'accord. هنايا لازم donc l'orthographe, voilà, عليه هنا فاني 0,25. يعني il faut éviter le maximum صوالح اللي مانيش متمكن فيهم. كيما يقولوا ما نروحش نجيبها الروحي. d'accord, ما نجيبش البلا الروحي. c'est ça. Donc, soyez simple. وهنا la plupart تاع les élèves يديروها donc ils font هاد السوايع. donc يقول لك فوالا راح نيتيليزي فوالا لا فوا باسيف باش نخلعهم ويقولوا بلي فوالا راه ايتيليزا راه اسيا باش يوتيليزي راه حاول باش يوتيليزي هاد لا فوا. اي بي كي يجيه لا نوت ناقصه يقول لك بوركوا. دونك فوالا باسكو انت راك ديجا غلط درت الاخطاء وراح تستنى باش تجيب مليح. دونك سي سا. دونك il faut éviter le maximum هاد les structures اللي ما كنتش متمكنين فيهم. Mais en fait tous ces structures اللي ما كنتش متمكنين فيها tu peux toujours les remplacer par d'autres structures. d'accord. Donc essayez de les remplacer par des choses que tu contrôles. les choses اللي تقدر اللي راك متمكن فيهم روح بدلهم بدل هاد voilà les choses اللي ماكش متمكن فيهم. Très bien. L'autre point, c'est la ponctuation. Alors, un texte sans ponctuation, c'est hyper fatigant. يعني كشغل ما تضحكش ما تتنفسش ما تحبسش. يعني انت تقعد غير بلا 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 تهضر تهضر تهضر. دونك لازم عندنا دي بوز. لازم هنايا هذه ايدي كملت هذه لا فراز كملت. دونك فوالا هذا هو لو رول تاع لا بونكتواسيون. سي سا لازم تبونكتوي لو تكست تاعك. فوالا وعليها نقطه هنايا. وي فوالا oui, voilà, utilisation adéquate des signes de ponctuation. عليها le point. Très bien. Enfin, c'est bon, on a كملنا. واش حندير le dernier point, c'est réviser. Donc لازم تريفيزو. خد وقتك باش تراجع الورقة تاعك. وهذه la plupart تاع منكم ما يديروهاش. au moins نخلي 5 minutes حتى 10 minutes هكا نخلوها للمراجعة. علاش؟ صدقوني أنه plus de 50% des erreurs اللي راكم تديروهم هما des erreurs d'inattention. يعني عفوية ماشي ما تعرفش نتايا مي فاتتك. على فاتتك باسكو راني مستريسي ليكزامان راني هنايا هكا الوقت راني نشوف الوقت بزاف. دونك فوالا راح نرتكب هذه الاخطاء اللي عفويه بصح ما نقدروش نسامحوكم عليها. سي سا. Donc, je te conseille de te relire après chaque phrase. D'accord? Après chaque phrase. أي كل phrase كتبتها تروح نقراها ونراجعها ونفيريفيها اسكو راني كوريكت ولا لا. فات اتونسيون ثاني aux accords كيما لو بلوريال لو اس تاع لو اس تاع البلوريال لو او du féminin. voilà c'est هاد les choses simples. même la conjugaison du présent de l'indicatif. donc faites attention.
Donc, à la fin de ta rédaction, tu dois absolument donc te garder avec le temps pour te relire. Donc, c'est fondamental, d'accord? كل ما تراجع راح éviter الماكسيموم تاع الأخطاء نتاعك. Bon, voilà pour aujourd'hui. إن شاء الله تستفادوا من هذه النصائح في لا ريداكسيون تاعكم. في لا فيديو الجاية إن شاء الله راح نبداو لا ريداكسيون تاع لاكروج. نتمنى لكم التوفيق والنجاح. إن شاء الله تجيبوا كامل الباك. مع السلامة.